Góðir áskoðarar, vælkomin til HM undankappingardyst millum 20 landsliðini hjá Føroyum og Turkalandi. Now the introduction for the team of Turkey. Number 2, Asenur Sensos. Number 4, Yaren Berfe Göte. Number 5, Eda Nur Kilic. Number 6, Zeynep Nur Ulukus. Number 7, Mehtap Tezgür Kas. Number 8, Kansu Akalin. Number 10, Bilgenur Öztürk. Number 13, Meltem Arslan. Number 14, Gunndórsdóttir. Number 16, Asin Tara. Number 17, Sælan Eideli. Number 19, Semgi Kalion Suoglo. Number 20, Baisa Karaka. Number 22, Gisen Koka. Number 53, Esen Birbel. Number 88, Edan Arslan. And now the batch of Turkey, Tolga Koboyla, Arsu Gersek, Muhammed Baki, and Husnu Kamal Duka. Og frá Føroyum, nummar 1, Vár Højgaard Thomsen. Nummar 2, Sonja Lala Sigurdal. Nummar 3, Fríða á Dunga. Nummar 4, Anna á Skeið. Nummar 5, Ratsi Jakobsen. Nummar 6, Sigmar Trass Larsen. Nummar 7, Magna Tórðardóttir. Nummar 8, Rós Ragnarsdóttir. Nummar 9, Tóra Eliasen. 10, Súna Frosti Hansen. 11, Guðrða Toftum Joensen. 12, Margit Weihe Frímundsdóttir. 16, Annika Fríðan Petersen. 18, Maria Hallsdóttir Weihe. 19, Karin Holm Simonsen. Nummar 20, Hjørdis Ristoy. Og á beinkinum eru Per Klarup, Kristoffer Gers Nielsen, Markal Dýrberg og Bára Krossá Mortensen. And the referees today are from Belarus, and they are Valery Buskevich and Yuri Buskevich, and the EHF delegate is Lars Bengtsson. And here is the national song of Turkey. Og síðan føroyski tjóðsangurin. To ensure fair conditions for all players, officials and referees, and in the interest of the sport of handball, we kindly request you, the spectators, to support your team in a fair manner and to to show a positive attitude towards all participants and spectators. Thank you. Fyri at tryggja góðar umstøður hjá øllum spælarum, umboðum og dómarum og í áhugaðum hjá øllum hondbóltinum, fara vit vinarliga at heita á tykkum áskoðarar at stuðla tykkara liði á rættvísan hátt og at vísa jaligan hugburð mótvegis øllum luttakarum og liðsfólki. Takk fyri. So var 1-0 til Føroyar, Tóra Eliasen. So var 1-1, og tað var Sibel Gundogdu. So var 2-0 til Føroyar, og tað var Jasmin Jakobsen. Sara Maria Hallsdóttir Weihe. 4-1, tað var Súna Gustav Hansen. So var 4-2, og tað var Bajsa Karaka. Tað var hennara annað mál, Bajsa Karaka. So var javnleikur 4-4, og tað var Bilgilur Østur. So var Turkaland 8-5-4, og tað var sigur frá Gøtu. Aftur javnleikur 5-5. Og tað var Jensen Jakobsen, sum skeyt sítt annað mál. 6-5 til Turkaland, og tað var Sibel Gundoktu. Babayev. Eta Kilic. So var opnað skeyt fyri Føroyar. Hennara fimta mál, Maria Hallsdóttir Weihe. So 9-8, fjórða mál, Sibel Gundogdu. 8-10, Maria Hallsdóttir Weihe. 11-8, Siv Mathias. Tað var nummar 88, Edanur Ashraf. So var Føroyar 8, Møn 9. Maria Hansen Weihe. So var 13-9 til Føroyar, her er hennara áttanda mál, Maria Hansdóttir Weihe. So var 13-9, tað var Bilginur Ozturk. 15-12, tað verður nú tíggjunda mál. Maria Hansdóttir Weihe. Tað var nummar 13, Meltem Arslan. So var 16-13, tað var tað triðja mál, Jansi Jakobsen. So var 16-14, og tað var Sibel Gundogdu. Annika Flýren Petersen. 17 og kann vera sætta mál, Sibel Gundondo. So er 18, 18, tað var Klaksvík Kvenna. So er aftur í hálvleikur, Súna Kloster Hansen. So var skifting hjá Turkalandi, og tað var Sansu Akali. So 21-19, og tað var nummar 22, nummar 88, Edamur Aslam. Tað var hetta triðja mál, Meltem Arslan. 22-22, men triðja mál, Siv Matras. 8-25-24, og tað var Tóra Eliasen. 25-25, fjórða rað, Meltem Arslan. 26-25 til Føroyar, og tað var Jansi Jakobsen. So var tað 28-26, og tað er 13. Maria Hallsdóttir Weihe. So 29-26, og tað var 15. mál, Súna Tolstoy Hansen. Margret Weihe